Hello guys, welcome to the Omoroge family channel. Na my business I dey do so. I just dey do my business. My customer, dem dey, you see say I dey busy now. I don't have right to the music playing o. I just dey do my business. See am, see am. Booster, make I give you booster. I wan carry am go. You wan carry am go? Okay. Okay, I dey come, make I bring booster for you. Guys, na house I dey do my business, eh? Wetin I wan still advise una. If una know say the work wey una dey do, because ashawo no be work, na management. Say work, money no dey, or una no dey get rest of mind. Thank you, God bless you, eh? Bye bye later, ciao. You know say una no dey get money for there, abeg, I wan beg una, I wan advise una, make una leave ashawo work. I take God beg una. Make una leave ashawo work, make una dey sell things for house, small, small, small. God go come answer una prayers. You understand me, guys? If una dey do am small, small, God go come answer una prayer. Nothing wey God no go fit do. Make una leave all that kind dirty work, you know me. Una wey dey go work for connection house, una wey dey go road work, una no dey fear coronavirus. Na coronavirus dey, abeg, I take God take beg una, make una stop all that kind work. Make una know say this coronavirus no dey kill black, e no dey do, no, e dey affect us o. E dey affect many blacks. I no tell una lie. E dey affect, na beg. I kneel down beg una, make una stop all that kind dirty job. Make una stop. Even the one wey dem dey talk say, for the one dem dey do for online, abeg, make una stop. If una know say una never know wetin una wan do, wetin I wan advise una, make una go Mommy Yore program. The place, the program wey una go dey watch, una go get rest of mind. Na I dey advise una so. Eh? Na my house I dey, dey do my business. One thing wey una no understand be say once the police of that area, e know una say na this business una dey do, una no dey put hand for hot thing. Dem go suffer leave una alone. Make I check, be like say customer dey there. Here. You understand me? I go answer person, my customer wey buy something and say dey go. So I take God take beg una. All that kind work, make una stop am. Gain no dey. Gain no dey all that kind work. As I dey here now, I dey enjoy, I dey cook, I wash my thing, my dishes finish because I don't want my children to do it this evening. My daughter don do am before. Wetin I do now? I begin dey cook pasta for them. Eh? I dey serve customer with one hand. I dey do food for my children. If they eat this one this night, na the remaining pasta, they can eat it tomorrow. Abeg, and as I dey here, I dey listen to Mommy Yore program. See say I put earphone for my ear. See am, I dey listen to Mommy Yore program here. You understand me? Abeg, na beg I dey beg una. Mommy Yore program no be anyhow program, no be small children program. Na program wey go make you get rest of mind. If you enter Mommy Yore program, you know say if you wan enter, maybe you no get boyfriend. You enter Mommy Yore program, you go begin dey get sense, your brain go dey come down. If you be woman wey dey spend anyhow for men, for family, once you enter Mommy Yore program, you go come know say, ah, some things dey this life like this. You go dey hear the one wey even pass your own. Many people dey Mommy Yore program. Many people dey this life wey dey feel say their own don finish. Like me, I dey think before o. But immediately you enter Mommy Yore program, you go know say, ah, my God, my own na small thing. E no even reach ants for ground. People own, you go dey hear people own wey pass your own times hundreds. So wetin I dey beg una, my brothers and sisters, ashawo no be work o, na management. Abeg, abeg, since when my husband die now, for more than 9 years now, I dey with the children. I am still living fine. I am still living fine. Baby, come and greet them now. Come and greet my people. My last born. My last born was 5 months when their papa die. 5 months. Imagine that one. We don go do, put am for Komu, do appointment, everything die, everything for Komu. But the next week now, the man begin dey sick. See my last born. He's 9 years plus. You understand me? I no fit kill myself o. Because if you see wetin dey happen for this life, Sometimes we dey use our hand dey cause problem. You understand me? Okay, as my late husband wan die, tell me say, "Ah, Rosemary, these children, I leave them for you. I know you are a very good woman. You are hardworking. Even if my family sees everything from you, don't worry, because I know them. But this, my spirit and God must surely be with you." That time when I dey tell you, say, I never know Mommy Jore o. I never know Mommy Jore. If to say I don't know Mommy Jore, that man no go die. So you, when you come know Mommy Jore, your time now, wetin you dey wait for? Wetin you dey wait for, my brothers and sisters? No let people deceive you. Ogionba, Ogionba, Ogionba. People wey dey say Mommy Jore and the followers and the viewers dem be Ogionba. How many Ogionba their papa and their mama don see for their life? People wey dey complain say Mommy Jore na Ogionba o, the people Ijore followers dey be Ogion. Oh, how many Ogionba your own father or your great grandfather don see for life? Every day I go begin dey use una dey talk. How many Ogionba una don see for life? Enemy of palace. Who be enemy of palace? Enemy of palace na person wey dey carry go palace, like they do that Eddie Murphy for Germany. They go carry am go palace. They go use am so, e go use am carry water for the hole for ground, pour the water for him head, take the water, drink am, then they go drive am. Ogionba tọ́ka wedene worowa. Ogionba tọ́ka wedene worowa. Ogionba tọ́ka wu. They go lead am go reach gate. Make I turn my pasta for fire. Me, I no come forget o, because I dey do pasta for my children. Una see am, my brothers and sisters. Una no dey do like that o, because this life, nothing dey. If una see the way things dey happen for this life now, na where go give you happiness, na you go dey find dey go. Na me I find Mommy Jore program. You understand me? Girl, in fact, I was depressed. No be depressed they dey call am. Make I still speak Mommy Jore English. I was depressed. I was, in fact, I don't know how to speak English. Make una no vex, because me, I no go school. I was so depressed. Say I no even know wetin I dey do again. You understand me? In fact, ashawo tire me. Now I say make I just settle down. When I settle down with my late husband, but the only God knows the best. The man still comot leave me. As the man dey comot, he tell me say, "Rosemary, these children, I leave them for you. You are very strong. You are hardworking. I know you can take care of them. My spirit and God will always be with you." And really, sometimes if I want to do something stupid, I go say, "Oh, God, God, where are you?" Before I come jam Mommy Jore. So anytime when I do prayers, God dey answer my prayers. Brother, sister, abeg, if you are down, when woman don weigh down, when man don weigh down, just go click to Mommy Jore program, Salt and Water Ministry in YouTube channel. You go dey look am. Or if you wan look am short short, make you go Doctor Come Nearer. Doctor Come Nearer for Facebook. You go dey watch am, you go see everything. If na prayers you need o, carry your salt and water. Only salt and water, e don solve everything. Abeg, brothers and sisters, I take God dey beg you. Una dey look program wey go give una happiness. Mama Gladys program dey there. Many people program dey there. Timaya sef dey there. Today I dey watch Timaya live. I dey shame for some ladies. See Timaya dey plait hair. Every day Timaya dey do hair. Even me, I dey wait make my hair grow come o, make I carry am go give Timaya, make e do am for me. Timaya dey do hair live. But people go dey laugh am, dey go, "You be this, you be that, you dey bleach, you be tutulicious." How they dey call that woman? Whether na woman, man for that side o. Tutulicious, say, brother. But Timaya dey make him money. Eh? You wey dey curse Timaya, you dey for down. You no get hard work like me. If not be God and my late husband wey come stand me for here. Eh? You better stand up, wake up o, wake up for your dream o, brothers and sisters. Wake up for your dream. Make you select one better program wey you go dey look. Like me dey for Mommy Jore program now. Like as you see me, I no dey go church, I no dey go anywhere. I dey go before o. If they still invite me, I go still go because I no be their enemy. But for now, I dey my house. Mommy Jore program dey give me joy. Brothers and sisters, if you dey go church, no dey use one leg dey inside church, then one leg go dey for native doctor place. No! Una one leg go dey for, no vex o, I dey turn my children pastor for fire. Una one leg go dey for pastor for inside church, una one leg go dey for native doctor. Hey! Make una take am easy o. Huh? You go just dey there, dey for this one, dey for this one. Abeg, make una change. I take God take beg una. Make una find one program. Like me, I dey na Mommy Yore program is the rightful program for me. I dey watch Mama Gladys. Who I dey watch again? I dey watch Timaya. I dey watch Queen Osaweniga Zowege. If you wan see laugh, go watch Osaweniga Zowege. I dey watch Share with Love TV. God go bless you, you and Nancy Amen. Share with Love TV. Na im make me know say dem dey do this exercise. You know say we know that time for village, but now we come start am again. Na Share with Love I just say when she dey do that jumping rope, na so I come start am. Say, hey, jumping rope good o. Go dey watch Share with Love TV, you go know say jumping rope is very good for the body, for the health. You see am? Me wey belle be like this before, now my belle don go down. Now I no wear belt o. I no wear belt. See my belle don dey go down. Brothers and sisters, make we dey watch the things wey go give us joy, the things wey go give us happiness. And another thing I wan advise una be say, e no mean say everybody go enter YouTube make you dey do, dey talk saga, amebo. No. Like me, I dey YouTube there o. If una like, una subscribe. If una like, una no subscribe. E no concern Mama Bunmi, because me sef, I no sabi saga. I no sabi anything for there. More na to go load am put for there. If I see, if una subscribe for me, God go bless you. I still dey praise una. Una understand me? Wetin I dey take God beg una. Una no dey go wrong direction, because many women dey frustrate men now, and many men dey frustrate women now, especially this time when everywhere hard. Me, I fit tell una how much I dey sell for here before, but now, if you share the money I dey sell before last year, you share am into 10, I no dey sell half of it now. But to God be the glory, at least I can pay my house rent, I can feed my children, I can still take my children out for shopping. What are you talking? Happiness is free o. Make una dey make una sef happy. Make una no go die. People dey die like chicken o. No be everybody wey dey die na carry coronavirus o. Because and anybody wey die na corona, koro koro dem dey give am. I take God take beg una. I take God take beg una. Make una come closer to God this time o. Who sabi read Bible, make e dey read am. Who dey go church, make e dey go. Who know say na Mommy Jore wan watch, make e dey watch am. Who know say na the Mama Gladys, make e dey watch am. Me, I dey watch all. I take God beg una. Brothers and sisters, make una dey do wetin dey make una happy. When I watch Timaya today, when e dey do hair, in fact, I dey look am before, I dey still dey share am for my Facebook. But today, when I dey watch am today, the way e dey talk, e dey do that hair, I was so amazed. You understand me? That English, I don't know whether una understand. Amazing. I was so amazing today when I saw him. And some people dey complain, dey comment for there say you no get wife. To start with, Timaya get wife and children o. E get wife and children. Anything dey do, dem dey take am dey make him money. You dey there dey insult am. If day break, you carry your toto go connection house or you go road, go work. But Timaya dey one place dey make him money. Him wife and children dey fine. E get two children and one for here o, maybe e get for home before, I don't know. But when me I see now, I dey talk. Timaya have children. Make una no dey insult am. Make una no dey insult am. Anybody wey come out for anything, if you like, you can do like woman, like Tutu Lasha, abi how dem dey call am. I don't know, I no know wetin dem call that one. Na im money dey make, una no know. Dem dey make their money. Make una dey watch wetin go give una rest of mind. Na only that one me I know. God go bless all of una o. Abeg, make una no forget to subscribe to my YouTube channel, the Omorege Family Channel. God go bless una as all of una dey subscribe in Jesus' name. Abeg, make una still dey watch am for 2-3 minutes before una go press like, subscribe. Abeg, na that one come, me I still beg una put. Watch for 2 or 3 minutes before you press like and subscribe. Then you comment, because if you subscribe for me, you no comment, I no go know say na you. But once you comment, you don subscribe, I go know say na you, and I go give you back. Abeg, I dey on my knees, I dey beg all of una. God go bless all of us in Jesus' name o. Merry Christmas and Happy New Year in advance. God go bless all of una. In Jesus' name I pray. Amen.